Totally. Mfundisi emithanjeni. Andinikwanga esitari. Hayi mongameli. Mfundisi. Kwenzelwa nje intoba ndihlonishwe. Vice Governor njengomuntu wakho waba yikapteni. Webuthi Mandicela. No, singakhulisi kwabelungu. kwabelungu. Mayivakali ibharathon. Ya. Tena i-alto. Ya. Sikwazi nokuphefumula. Enye indoda iphefumula. Nento yethu ihlangana ibe yihle. Ukwenzela intoba nomuntu oyibona kude. Ake abantu bayazi lento ethi one heart one way. Okokugqibela Vice. Sikhule ngeli xesha thina yayingekho imike. Engekho imike. Uyikali convention from Thursday to Sunday. Yafter ufika iSunday, i-voice let uba iche iba matured. Hayi man. Because uyayazi level ubeka ingoma. Secondly, awukwazi uba ngumquli ungakwazi ulandela omnye umntu. Ya. Uqula ngalo lonke ixesha xa uqula wena wedwa. Hayi. When you're a best presenter, uyakwazi ukuthi phu omnye umntu. Ukwenzela into yoba la convention ibe le nto esinje Vice andiyeke zizinto zaphezi.
Ekhaya